Nga, nga, nga. Ay, ay, ay. Ilocano's favorite, inabraw. Adda ti alukontayo. Isu nga special daytoy inabrawtayo. Ken ti perfect nga partner ti alukon, patani nga nabanglo. Kasimbanglo. Haan, kasimbanglo latta dagiti basher ko, ta baka maninen maapalda manen. Dati, kuana ti ni, oh, kamutig ken nadumaduma, parda, kas kada paria, para kadagiti napapait dita. Cool kayo lang dita, kakabsatko nga inurat. Basta baybay-andak lang ngamin nga agluto, ah. Ta, naimas a ti luto kata, inabraw. Favorite dagiti Ilocano. Rugianantayon, ta ni agguudi man dagiti alagakon. Aggagardugudda manen. Bagoong. Ta no maibaga nga lutong Ilocano nga talaga. Ano na yan? Nakapgaman pala nga umayamuongon. And syempre, gapu garud ta barrio style. Isagpawtayo tinapa nga natangken. Shout out dagiti agsagsagpaw ti natangken nga tinapa dita. Isu ti isagpawtayo. Ikkantayo ti bawang, ta no nabanglo. Dapat nabanglo amin, nabanglo nga patani, nabanglo nga alukon, ken nabanglo nga siak. Di ba? Share, agungot manen. Nga ketdin. Kami dagiti patanin ken kamutig, ta no lumukneng. Ken ta no umayamuong ti banglona nga kas siak nga kunak. Ikkantayo ti pampaimas, syempre, uray naimasen ket ikkantayo latta, ta no mas lalo nga umimas-imas. Magic, magic, magic! Baka naman diyan. Ay, umayamuong nga talaga ti angot nga kabsatko nga inurat. Madakay lang koma itoy ket maangotyo ti banglona. Kasimbanglo. Pallang ken paria. Aglinnaok ti titan. Sa ta ikkan ti sili, ta no adda met bassit ti pudot-pudotna, no kas nangangalngalem. Oh. Dagiti napupudot ti ulona ta nga kunkunakon. Ay, apo. Palinen. Ikabil ti daytoy bida-bida tayo tattan. Ti alukon, syempre. Oh, ngayon, kabsat, nagimaskan. Oh, mayamuong ti banglonan. Excited man nga mangan daytoy kabsatyo nga inuraten. Ayan. Nagbanglo nga talaga. Pamanantayo no naimas met laeng. No kasing imasyo. Kasing imasko kunak mango kita friendship ko dita, ammok maninen nga haandanto met nga naragsakan isu nga kasing imasyo lattan. Gimas nga talaga. Agiraman ti patani nga nabanglo, nga kasimbanglo. No kasimbanglo, kasimbanglo. No kasing imas, kasing imasyo. Kasdiay lang tayo, kakabsatko nga inurat. Banglo ti patani, ken banglo ti alukon. Ngayon. Ngayon, nagimasen kabsat mon nga kunako. Oo, ngayon nga kunakon, umayamuong man ti banglonan kas kada imasnan. Agsisidakay man lang ti kasi, kabsatko nga inurat. Ay, nakat naluto niya pala, aramidantayo nga. Mangantayo. Inabraw a la probinsiana. Eh. Oo na yan, banglon. Nyamay kayon. Kayatyo ta subuankayo mon una. Nga nga, kabsatko nga nagurat. Nga nga. Nga nga. Ay, ay, ay. Madiyo, madi kayo siguro sida inabraw niya. Siak lattan, pagbigyandak lattan, ta favorite ko ti inabraw. Ang gulo mo, Tom? Ammoyo. Han agpayso nga tiempo ta alukon ngem adtoy pag-alaak ditoy nga alukon ko kua. Non-stop ti sabongna. Kung kaniak garud ko, non-stop. Nga, ano ko, tiba-tiba daytoy kabsat nga naurak niya. The best.